Kerja nih, dia kan minta bikin surat pindah. Kok depannya mojok gitu? RT, Maman mau bocor nih. Ya, jangan ngomong apa lu. 10.000. Ya, ya, cakep juga, bakso. Ah, ini mah bocor-bocor ini mah dikit. Ih, cebang. RT, Ya udah jalan, nungguin apa lagi lo? Tambahin atuh, masa ceban. Ini buat beli bakso doang, buat beli esnya mana? Udah, ntar besok aku tambahin lah. Ya. Bener ya, tambahin. Awas kalau bohong. Saya bilangin ke Bu RT. Itu orang teh mau bocor-bocorin apa? Biasa dia mau laporin ke bini saya kan nurut kata saya. Dia mah nggak bakal marah. Yang bener nih, istri kamu nggak marah-marah. Dia mau nurut banget sama saya mah. Saya mah kan urusan ke RT juga mau minta surat pindah. Iya, mau lah, iya. Mau ya udah dah. Iya, mau itu mah. Saya mah takut. Saya mah kan bukan orang mana-mana. Enggak, udah ntar bisa diatur itu mah. Oh, ya udah. Coba. Bagian, ntar saya bilangin ke Bu RT. Jadi nyong unyeng itu dia. Rita, Rit, lu liat PRT? RT? Ya. No, lagi mojok dia. Mojok sama siapa? Ya sama cewek tuh, Bang Miun. Masa sama cowok? Bener lu, jangan buat isu lu. Iya bener, saya nggak bohong. Ya, Bang Miun mah kalah saing. Bener nih, gua nggak mau saingan kalah sama dia. Ini mah ibu-ibu tapi cantik ibu-ibunya. Bener lu? Bener. Yaudah gua samperin dia. Ya, makasih ya. Semoga berhasil. Ya. Teh, kalau bisa cepet ya. Ya kan ada prosedurnya Bu, nggak bisa cepet-cepetin. Emang persyaratannya apa aja sih kalau mau pindah ke sini? Surat pindah dari Dukcapil sono, ya kan, ya. Ayo ketahuan Pak RT ngapain nih? Ada apa Bu, saya lagi ngurusin surat pindah. Ngurusin surat pindah alasan doang, RT mah lagi mojok ini. Ketahuan, bilangin Bu RT lu teh. Ya mau dibilangin lu gimana? Ini kan langsung saya keliling ya kan, ini ada warga yang ngurusin surat pindah. Betul Bu. Mau pindah kemana lo? Ini tinggal di sini, dia di rumah yang ini. Bohong. Ih, RT mah pegawainya gitu doang. Padahal izin ke rumah mau berdiri. Mau keliling, padahal mojok. Mau bilangin lu teh lu. Iya, lagi keliling emang ini juga kan. Aduh, gimana ini orang ya? Aduh. Ayo ketahuan nih. Kenapa, Bu? Janjian ya sama PRT, no RT lagi mojok. Ayo, lu PRT yang boleh saya tunjuk-tunjuk. Emang ini udah sekongkol nih. No. Sekongkol bagaimana? Temennya lagi mojok dong. Janda. Ayo, orang nggak tahu apa-apa. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ngapain ini lu? Dari mana bang? Kondangan. Pantesan rapi banget. Ya lu gue nyariin lu ke rumah orang ada. Orang ada saya keliling bang. Rumah. Mojok main lu teh. Ayo sembarangan baik bang. Itu buktinya kelihatan gua. Nih, dia kan beli rumah ini sama beli tanah yang sebelah sono bang dia ini. Tuh, kira urusan tanah bi orang ngajak-ngajak perlu gue ditinggalkan. Tenang, pokoknya ntar bagian abang mah ada. Bener nih? Iya. Awas kalau sampai kagak ada lu teh. Lu ngomong-ngomong lu, gimana sih lu? Si Bodong nanyain lu. Aduh, tanah cuma belakang udah, jangan bahas di sini lah. Ya. Iya tuh kalau begitu mah. Kenapa nih? Bagus. Apa itu? Oh, Pak RT lagi mojok no. Pak RT? Iya. Benar. Sama itu tukang bang. Oh, tukang bang. Mama tapi cantik orangnya. Waduh, samperin Bu. Bapak juga ada di sana sih dia. Iya, bener apa Teh? Bener. Saya nggak bohong. Emang udah samanya ini. Udah dabrak ini. Ayo sana. Minta apa itu dia? Aus, saya minum. Tadi Pak RT ngasih cebang kopi bakso. Ini informasi bayar gitu ya? Bayar lah, mana ada gratis sekarang. Udah goceng. Bilang goceng. Alhamdulillah tak gocengnya dapat. Tadi lakinya diceban. Ini itu goceng. Gede ceban. Buat minum ada. Ibu kita samperin. Ayo. Udah teh, lama amat nih. Gua, aduh, gerah banget ini. Ya, biarin dulu bang. Saya ngobrol dulu biar matang dulu sama dia. Buruan atuh kalau ngurusin yang begitu. Ya. Urusan ada duit cuma buru-buru. Lah, iya, nanti Pokoknya komisi mah ada buat abang mah. Bener nih. Iya. Udah pasti itu mah. Lah, iya. Kan kita buat kesono. Iya. Ngomong-ngomong gua nyari minum dulu ah, gerah banget gua. Oh iya deh ya. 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 Bu RT, ambil di gua. Teh, gua ke empang dulu ya. Empang gua jebol, nggak usah. Buru-buru amat dah kau. Buru-buru ini. Apa itu buru-buru dia? Kenapa itu Pak dia buru-buru Pak? Tahu juga dia. Lah biasa kali lah. Iya. Kalau di sana nggak ada gitu kan. Pak, katanya ke kantor, tapi sekarang berduaan di sini. Begini Bu, ini kan dia orang baru nih beli rumah ini sama beli kebun di sono. Orang baru. Udah balik. Ini bapak lu ngurusin surat ininya. Kenapa? Coba nanya Bapak RT. Tadi ngeliat Bapak Junub kemarin nggak? Tadi sini, cuman dia katanya buru-buru ke empang katanya ini ada apa? Empangnya jebol katanya. Jebol? Iya. Waduh, dia udah ngeliat kita tadi Bu. Janjian dong sono. Yaudah tuh ya, saya mau nyusul Bapak Jiun ya. Nungguin saya. Embung ah, belum ngomel mah. Kebanyakan cuma ngomelin Bapak Jiun di empang. Ya udah. Yaudah ya. Emang itu siapa, Teh? Istri saya. Gua bininya, mau ngapain? Balik. Nah dulu kan dibagi duit dulu dia. Udah pokoknya balik. Udah Bu, jangan marah-marah. Belum saya kasih komisi tuh buat. Udah kalau mau dikasih sekarang cepetan. Kalau masuk ntar mendingan ya ntar lah saya ketemu dia dulu. Udah Bu, jangan lagi kita besok. Iya. Punya istri sih begitu banget. Ih, mau dikasih duit gak mau. Apain? Wih, gardain laki orang lu.